Ubona ntuzonagaruke no ngakho nawe. Urimbwa, imbwa ni wewe. Urimbwa, usigara uri umusenzi, uri umuhimbirizi, ntuzonagaruke. Umuhimbiri ni wowe ma. Ntuzogaruke ngaho. Urashobora kugenda iwanyu. Uri umureyani. Urashobora kugenda iwanyu. Uri umureyani. Abantu barisaje nabo mwene muri urugo rwawe. Nyakunye genda, genda, ntuzonagaruke. Genda nkandi. Hoshi. Ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, ribemwo n'ubwenge bwose, mwigishanye kandi mutibagiye guhanurana. Ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, ribemwo n'ubwenge bwose, mwigishanye kandi mutibagiye guhanurana. Yo, nukuri vraiment urasa neza, uratagase. Ndabibona kweri, baguma babimbwira ngo ndatagase. Ahubwo icyo mbona, za nkumi zino zigigwa inyuma. Yo, umve, ahubwo baguma biruka. Zigigwa. Karibu. Karibu, karibu cyane. Ni amahoro cyane. Mushaka amazi yo kunywa? Reka ndabe ko bavomye, kuko mbona ivyuba asigaye ari hatari. Cyane, hatari kweri. Reka ndakurabire. Wewe uriko uraza usaba amazi, uri uwahe? Jewe mva ibwihende. Mama, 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 wa muhungu, umuntu w'ibwihende niwe uja gusaba amazi ngaha? Jewe naraje ejo bundi nzakoresha umukobwa wanyu, uza aho mwamburiye hako ndabaha amazi yanyu. Nukuri ehe, je ndasheshe. Arayamenye. Ndasheshe. Abibonye. Nta mazi iwanje je nogenda ndaguhaye. Ntiwabonye urya munsi ingene batwirukanye? Narabi. Aba bakwirukanye, jewe warambonyemwo. Upyi, narinda kukubonamo ikibi nakorewe sinagikorewe nabo ku gatumba iwanyu. Nta cyiza na kimwe nzosubira gukorera umuntu n'umwe w'iwanyu atari kibi gusa. Hoshi basa Baho. izimbwa. Genda, iyo tubwire. mishenzi hari iwanyu. Genda, Bwirende, genda nyaza, tubwire. Genda. Genda, ntuzogaruke. Ntuzugaruke. Urabona baza kutu barabonye ko ari ikirindiro Genda. ngaha. Reka tubareke. Reka tubareke. Ah, Urabona si. ko baza badutera. Reka twisubire ku nkuru. Oh, baratumenyereye, ni hatari. Reka ndakubwire. Urabona rero, ariko ndakubarira ati usigaye usa neza. Ngiye kweri. Nakubwiye. Nabyumvise. Hama rero ari inkuru nibagiye. Urazi ko nariko ndaraba amanota wa mugwi wacu Real Madrid ugezeko. Real. Ugeze kure. Je narayivuyemwo kera. Wumve, we numva ko usigaye urimbwa mu bandi. Oh, imbwa We ni wewe. Ko ndi dusangiye umugwi, byagenze gute? Anevyo genda gute? Je ubu ndi mu Barcelona. We Bikira Maria mawe, wagiye gufana irya mbwa Lamine Yamal uzirikana n'ingene. Oya, nawe wiyo utabubona Mbappe ngo ubone ba Vinicius, ntaco uba wimariye. Muri imbwa, ahubwo muri mihimbiri. Ibyo ntibisa. Je nta na Real Madrid je nzofa asubiye Ahubwo rero gufana. ntiwanda gutera inkuru umuhungu. Nyimbe vyari byakuzanye ngaha wa mbwa we. Imbwa ni Uve ngaho, wewe. ugende, ntuzonagaruke n'ukunda. Genda. Kuko Gute? wewe Imbwa ni ntaco wewe. umaze. Ntaco maze. Urabona? Je ndakimaze. Urazi mu Barcelona wewe? Nta kintu kiryoshe nko kwitwa umufana wa FC Barcelona. Abantu Urabizi we ntavyuzi. Oya, reka, reka, reka. Oya, teka. Ahubwo nawe rero ndagutera ntavyuzi. inkuru. Wigire. Oya, Kandi ntuzonagaruke ubona. Yego. Ntuzonagaruke no ngakho nawe. Ah, je Urimbwa. imbwa ni wewe. Urimbwa, usigara uri umusenzi, uri umuhimbirizi, ntuzonagaruke ngaho. Umuhimbiri ni wowe ma. Ntuzogaruke ngaho. Urashobora kugenda iwanyu. Uri umureyani. Urashobora kugenda iwanyu. Uri umureyani. Abantu barisaje nabo mwene muri urugo rwawe. Nyakunye genda, genda, ntuzonagaruke. Genda Hoshi, nkandi. hoshi, ntuzonagaruke. Hanyuma rero nagomba tuganire kuri abo bahungu tubonye. Ako kantu tubonye kuri abo bahungu, urabona ko ari akantu gatangaje. Urabona abo bahungu, bwa mbere na mbere vyaboneka ko umenga barakundana. Bakundanye rero, ariko haje uwuje gusaba amazi. Uje gusaba amazi, urabona bayamwimye, ni kuyasesa, barayasesa, barayasesa. Wumva iryo bara numva Gose. nyene Numiwe. bitangaje. Kandi nta kindi bapfa, ngo nuko ngo uwo muhungu umwe ngo yagiye ngo kuresha umukobwa, ngo hanyuma uwo mukobwa rero ngo haza abantu ngo baramwirukana, ngo bagira ibiki n'ibiki. Ntituzi, ashobora kuba ari uwo mukobwa atamushaka. Ibyo byose birashoboka. Bibaho. Bibaho. Hamubaza kubihora uwaje gusaba amazi, kandi uwaje gusaba amazi siho yarari. Nta n'ivyazi nkawe. Nawe nyene yo yababajije, rega ntiwabibonye, yababajije ati: "None jewe warambonye mwe muri abo bakwirukanye?" Yaciye amwishura ngo: "Jewe ngo ugenda bigiriwe ngo nabo ku gatumba iwanyu, ngo vyerekana ko nawe wari muri ivyo nyene, ngo jewe kandi ngo ntawe nzokwigera ngirira iciza na rimwe kuri uwo mutumba w'iwanyu." Oya. Urumva iryo bara? Oh. Kandi abo kuri umutumba bose nta kibi bamugiriye, urumva nta kibi bamugiriye, muga akagomba kubihora umuntu atanabizi, atazi niyo bija niyo biva. Hanyuma kandi wabonye ingene baciye bapfa imigwi y'umupira. Irya migwi y'umupira niyo mu mahanga, mu gihugu ca Espagne, hariya i Buraya. Mukama wanje. Ntibazi nabo baboneka ukuntu basa. Ariko nabo babipfuye ngo kuki ngushigikira ngo ivyo bita Barcelone, ngo kuki ushigikira ngo ivyo bita Real Madrid, ngo none ngo biza gute? Babipfuye gushika bararyana, bahejeje kwirukana kurya muhungu, ariko nabo basubiye kubiryana. Baca basubiranamo. None ntibumva iryo bara rero. Ivyo byose rero biva mu kutamenya ijambo ry'Imana no kutamenya ibintu n'ibindi. Hariho ijambo ry'Imana tubona mu Banyefeso, kuko ivyo rero bijanye n'amacakubiri, aho abantu bikumira, bamwe bikagenda gutya, abandi bikagenda kuriya. Ivyo rero biva ku kutamenya. Urumva, biva ku kutamenya. Reka dusome iryo jambo twumvirize mu Banyefeso kangahe? 2 guhera ku murongo wa 11. Haravuga ngo amacakubiri y'amoko akurwaho n'umusaraba. N'umusaraba. Nuko mwibuke yuko ubwa mbere mwebwe abanyamahanga ku rukoba, mwebwe mucitwa abatakebwe, nabo bitwa abakebwe n'intoke ku mubiri, ko ico gihe mwari mutandukanye na Kristo, muri n'itandukaniro n'ihanga rya Isirayeli. Shaka kugeze ngaho, kuko aho Pawulo ariko yigisha bariya bantu, urabona ko hariho abantu bari Abayuda canke Abayisirayeli. Hanyuma Yesu nawe rero amaze kudupfira, urumva yuko hari hakenewe yuko bose baba umwe, baba Abaroma, baba Abanyefeso, baba bahehe, bose bakaba umwe, kuko Abayisirayeli kera bari abantu bavuga yuko ngo basenga iyi Mana nyene y'ukuri. Hama rero ntibaheza ngo bemere abasenga izindi mana. Hama rero bagaca babona rero ko hari abantu batemewe. Rero Yesu amaze kudupfira hoho, Pawulo ababwiye yuko ivyo vyavuyeho, ayo macakubiri akurwaho n'umusaraba. Nta Baroma, nta Bayuda, nta baki, ivyo ntibigikenewe. Ehe, uravyumva? Yego. Rero twumvise yuko turavye ba bahungu wabibonye, Yabibonye. bazanye ibintu bapfa kandi ataho bihagaze. Bobo rero ataho bihagaze. Uriya ngo ashikiye ngo umugwi nguriya, uwo nawe ashikiye umugwi nguriya, ujya nawe yaje kubasaba amazi, nawe baramwanya baramwirukana, ngo we nta mazi ushobora kuguha, ngo kubera yuko ngo twagiye ngo ahanaka tugiye ngo kurondera umugeni, ngo hanyuma ngo baratwirukana. Erega yababaje ati: "Ne jewe muri uwo muntu yabirukanye mwarambonyemwo." Birababaje. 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 Urumva rero byose biva kutamenya ijambo ry'Imana, kutagendera mu ijambo ry'Imana. Ariko twumvise yuko ivyo Yesu ari we abikuraho. Kandi ibintu by'intuze vy'ayo macakubiri biri mu buryo bwinshi. Hariho n'abavukana ugasanga bikiyemo kubiri, bavukana bafise se we umwe na nyina wiwe umwe. Ivyo mbere nivyo vyeze. Ivyo birabaho. Nivyo vyeze. Ngo ya ngo twebwe twishigikire ngo uyu twe dushigikiye uriya, dushigikiye uriya, ugasanga baciyemwo kubiri. Ivyo bibaho, ayo n'amacakubiri. Ayo n'amacakubiri nivyo. Kandi Pawulo yongera avuga yuko ari kwirema ibice. Kwirema Ngo ni ukwirema ibice. ibice. Kwirema ibice, urumva bica mu buryo bwinshi. Ariko rero hari ikintu kimwe nagomba dushimikire ko rero. Ikintu gikomeza amacakubiri, ikintu gikomeza amacakubiri, ikintu gikomeza kwirema ibice, ni ikintu bita gufatira mu kivunga. Nico kirema ivyo, gufatira mu kivunga. Nk'akarorero, urabona yuko urya urabona ko yopfumye avyagiriza nyene bimukoreye, akaza kuvyagiriza uwundi muntu atanabizi. Raba nk'urya muhungu ingene bapfuye, kuko ngo ivyo babimukoreye wewe atabizi, wewe atanabibonye, bakamwima n'amazi, amazi bakayasesa. Ivyo biva kuki? Ku kutamenya, ku kutamenya ico Yesu yadukoreye, kutamenya ico umusaraba wadukoreye. Umusaraba niwo uduhuza. Yesu yaraje aradupfira, ntabwo yaje gupfira aba na bariya. Yaje gupfira abakina umugwi wa Real Madrid, umugwi wa Barcelona, ivyo sivyo vyamuzanye, oya. Ariko abo nabo ugasanga barabipfuye kandi ivyo bitabaraba. Urumva, ivyo byose rero ni ibintu bishobora gutuma abantu basubiranamo. Abantu bagasubiranamwo. Uhora wumva abapfa ari amoko, abapfa intara, Y'amadini. Amadini. Wari kureka wari muri iryo dini ukamwereka ubwiza bw'idini ryawe. Wumva ntavyumvise, urumva wumvise atavyumva neza, gerageza umusigurire. Atavyumvise naho umureke. Hanyuma muga umwanke, ubonye akwankiye none woca Oya, umwanka? ntaco tumubona. Uwomureka, uwomureka, ntiwoca umwanka. Hanyuma umuntu yarakugiriye akantu, raba uwo nyene n'uwo nyene, kandi ntumurabe nawe nyene nimwumvikane. Mbega ko numvise ngo urigisha, wabibwiwe nande? Wabihawe nande? Erega uwabimpaye nawe yarabiguhaye. Nabihawe n'ijambo. Abikorosayi 3:16. Ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, ribemwo n'ubwenge bwose, mwigishanye kandi mutibagiye guhanurana. Ijambo rya Kristo ribe muri mwebwe rigwiriye, ribemwo n'ubwenge bwose, mwigishanye kandi mutibagiye guhanurana.